Speaker, Bon, nou ava kontinyen avek deba. Onorab Larsen. Mersi Madanm Speaker. Bonn apre midi a tous, spesyalman zabitan Au Cap ki a lekout. Mon ti a kontan pas mon senser kondoleans avek Lucy, Marie-Neige e lafanmir, e osi tou bann fanmir Au Cap ki'n perdi enn zot pros pandan sa 2 dernyen mwan. Madanm Speaker, sa ki ti anba in monte, sa ki ti anler in desann e i pa pou zanmen remonte. E parey zot dir, Seselwa lizye in ouver. Be sanmenm, akoz Seselwa lizye in ouver menm ki LDS i dan lopozisyon ozordi. Atraver ou Madanm Speaker, mon ti a kontan ed Onorab Roucou pour konpran, akoz i paret i pa'n konpran ditou ki'n ganny dir. Sa R750 ICD ki ti vin an aplikasyon an Avril 2020 pe reste lanmenm. Okontrer, en lot R750 pe ganny azoute, me lo en baz means testing selman pour bann paran ki lo en saler minim. Apre osi, pa bliye ki breakfast pour manrmay lekol ti deza la anba ladministrasyon ansyen Prezidan Faure anba Dedicated Fund. Pa zot ki ti entrodwir. Okontrer, nou Gouvernman pe vin do better. Madanm Speaker, trust the process i pa zis en fraz ki'n ganny dir dan vid, me i en fraz avek en kantite sinifikasyon ki'n konmans ganny met an pratik e ki benefisye tou Seselwa. I pa ti zis en slogan politik, me i promes en Prezidan e aksyon ki'n swiv pa lwen apre. Pour en distrik parey Au Cap, i en promes ki zabitan ti pe esper pour bokou letan. Enn ki redonn nou lespwar pour en lavenir pli briyan. Sa speech i en leklersisman pour zabitan Au Cap, ki donn nou sa vre leta nou nasyon, nou vre sitiasyon aktyel. In koz lo nou lekonomi, nou lanvironnman, nou sistenm lasante, lo nou ledikasyon, lo nou lazenes e osi nou dimoun aze. In donn sa lepep lespwar pour demen. I pa'n koz lo lepase, me ki pa vedir ki sa pa'n ganny pran an kont. Me plito, in koz fortman lo larealite ozordi, direksyon ki nou pei pe pran lo progranm e plan nou Gouvernman e ki i annan dan sa bann plan e progranm pour byennet lepep Seselwa. Pour tro lontan, bokou fanmir, e sa mon pe koz pour zabitan mon distrik Au Cap, in santi ki progre nasyonal pa ti ariv kot zot. Pandan ki bann sif ti paret byen lo papye, fanmir ti pe soufer avek pri komodite egzorbitan, kou transpor piblik eleve, ensekirite lo lakaz, akse limite lo later, lenfrastriktir, par egzanp sportif ki siport byennet lazenes ki'n ganny neglize, e osi lenkyetid lo lavenir zot zanfan. Ler nou pe get aktivite ekonomik o nivo nou distrik ki viz bokou ver lagrikiltir e tourizm, sipor pour ankouraz devlopman a sa de nivo i manke. Par egzanp, nou vwar nou bann fermye e peser ki pe vann zot prodwi obor semen. Nou vwar en vilaz artizanal ki'n mor, me selman moutya i ganny rekonnet o nivo enternasyonal par UNESCO. Nou Gouvernman aktyel, atraver SONA, nou Prezidan in donn nou lespwar ki devlopman pour siport nou aktivite ekonomik dan distrik Au Cap i pa pou zis en rev dan lezirditan, me plito en komitman ki pou swiv par aksyon konkret. E mwan, konman sa Manm elekte pour distrik Au Cap, mon pe pouse ki sa i vin sooner than later. Zabitan Au Cap, zot in fer mon konfyans dan sa dernyen eleksyon e diskour nou Prezidan i aforsi mon dezir e mon langazman pou kontinyen pouse pour zot e mon promet zot ki mon pou fer mon mye posib ki zot laspirasyon i vin en realite an servan tou bann mekanizm ki a nou dispozisyon. Diskour Prezidan Herminie in rekonnet sa diferans ant statistik e realite, e pli enportan, in angaz pou ferm sa lekar. Statistik i pe finalman vin larealite. Prosperite partaze i vedir ki ler lekonomi i grandi, Au Cap e Sesel antye osi i bezwen santi sa lefe. Dan saler, dan loportinite travay, dan transpor abordab, dan akse kot i konsern later ek lakaz e en meyer swen lasante primer. Prezidan Herminie ti annan en manifesto ki i ti prezant ek lepep Seselwa. Sa manifesto enn ki'n konmans ganny met an pratik. I kler ki nou Gouvernman pe kapab delivre e i pou kontinyen delivre sa ki'n ganny promet. Vre Leta nou nasyon pa ti zis dan sa diskour, me i osi dan bann mezir konkret ki nou Gouvernman in konmans met an aksyon. Madanm Speaker, lakaz i reste enn parmi bann konsern pli gro dan mon distrik. Bokou zenn Au Cap zot travay dir, zot responsab e zot pare pou konstri zot lavenir, etabli zot fanmir, me zot in ganny bloke par mank akse lo later ek lakaz abordab. E mon'n kontan tann langazman Gouvernman lo lapar zabitan Au Cap ki plis ki 1000 lakaz pou ganny konstri apartir sa lannen. E sa sif i osi enkli konstriksyon dan distrik Au Cap. Sa sif ki pou ariv 2000 lakaz par 2030 i fer tou byen. E sa i komitman en Gouvernman serye, pa en Gouvernman wishful thinking ki zis koze me aksyon zero. Akoz sa ki nou pe vwar pandan sa 100 zour se ki sa Gouvernman pe delivre lo son promes. Sa pa se tou. Mon kapab osi mansyonn sa 150 plot rezidansyel ki pou ganny allocate an 2026 e osi rekonmans proze later e prepar bann nouvo land development zone. Sa i reprezant en vre lespwar pour lepep Seselwa e pour zabitan Au Cap. Met pyer fondasyon dan tou kwen Sesel an bonnavini i pa vedir konstriksyon. Parey mon'n dir o konmansman, statistik i pa realite. Konstriksyon i vedir en blok flat konplet, en fet akonpli, kot fanmir i kapab rantre san ki i bezwen alim labouzi, savoy delo e espere kan sa bann basic utilities i ganny konekte. Ankor enn fwa, prononsman nou Prezidan Herminie dan sa kote i ganny byen akeyir parmi bann zabitan Au Cap. Sa bann linisyativ i ouver loportinite pour zenn konmans zot fanmir, travayer kalifye e bann zenn profesyonnel envestir. Bann kontrakter ki nou vwar detrwa dan Au Cap benefisye dan konstriksyon e dan bokou domenn nou distrik agrandi dan en fason pli planifye, dignifye e soutenab. Antan ki Manm Elekte pour nou zoli distrik Au Cap, mon pe travay pros avek bann Minister konsernen pour asire ki Au Cap i ganny reprezante dan bann progranm lakaz ek later. Dan sa langazman Gouvernman ki personn pa ganny kit deryer dan devlopman sosyal. Nou bezwen osi vwar nou pe epanouir o nivo devlopman kiltirel. Permet mwan pour pran legzanp lo Lenstiti Kreol ki akont bokou zistwar nou leritaz, me pour lemoman i zis en sight for sore eyes o sant nou distrik. Nou krwar fermeman ki i annan en gran nesesite ozordi pour revitaliz e valoriz Lenstiti Kreol. Sa menm lenstiti ki reprezant leker e nanm nou kiltir. Nou devret donn li en nouvo souf, rann li son zoli rob ki i merite pour ki i kapab repran son plas dan devlopman kiltirel nou pei, parey i ti ete dan lepase. Lenstiti Kreol pa zis en moniman, i en senbol nou idantite, nou lalang e nou tradisyon. Malerezman, nou vwar ki bokou parmi nou zenn pe perdi sa koneksyon profon avek nou leritaz. Zot pe grandi dan en lemonn modern kot lenfliyans etranze i for e parfwa zot pa trouv valer ki sorti dan zot prop rasin. Si nou kontinyen les sa dekoneksyon grandi, nou riske perdi bokou plis ki zis en bout nou listwar. Nou riske perdi nou lidantite. Nou pou vin en nasyon oubliye, san nou kiltir, san nou leritaz e san nou patrimwann, kot nou fitir zenerasyon pa pou konn vre zistwar nou zanset, kot tou ti konmanse. E se sa rezon prensipal akoz ki nou devret azir konmela menm, pour asire ki listwar nou zanset, listwar kot tou ti konmanse, i reste vivan dan leker sak Seselwa. Madanm Speaker, nou kominote i form par peser e propriyeter bato, artizan, profeser, ners, drayver e travayer servis piblik e prive. Antreprener ki fer pti biznes, san bliy biznes touristik. Zot pa demann handouts, zot demann lazistis, loportinite e sipor ler letan i difisil. Sa tranzisyon sorti welfare pour workfare i al dan laliny aspirasyon bokou fanmir Au Cap ki anvi loportinite training pour bann zenn, en laport ouver pour bann ki sorti dan lekol pour al dan lanplwa, sipor pour retrain e adapte dan en lekonomi ki pe sanze zour an zour. E dan sa laliny, mon krwar Gouvernman i bezwen donn sa lenstitisyon ki devlop kapasite sekter piblik, zesyon Lenstiti Guy Morel, TGMI, plis lankourazman pour ankadre nou bann zenn pour en meyer demen. Koman en endividi ki konn bokou lo progranm TGMI, mon krwar ki kapasite pour sa lenstitisyon antreprann bann tel linisyativ i la, me sipor ki manke. Alors, Gouvernman i devret antre an diskisyon avek ladministrasyon TGMI pour rod en fason pour ankadre zenn dan bann progranm aprantisaz lo nivo distrik. Ankor pour nou pep sorti dan sa sistenm welfare e antre dan en sistenm workfare. Alors, mon akey ranforsman skim lanplwa, apprenticeship e vocational pathway, parski dinyite pa sorti dan depandans, me dan travay ki annan sans o sant devlopman ekonomik nou distrik e dan sa fason kontribye anver devlopman nou pei. Sa i ava permet tou bann ki antre lo sa progranm pour vin pli prodiktiv e dan en fason ou en lot kontribye anver lepanouisman nou lekonomi. En pep avek en bagaz devlope e pli ekipe i en pep ki pli devoue e sa i aport bokou fri kot i konsern progre e prosperite pour nou pei. Konesans i konstri rezilyans, konesans i ouver lespri, konesans i donn konfyans pour pran bann desizyon byen enformen. Konesans i ranforsi kominote e kree en lantouraz pli solid e pli rezilyan. Madanm Speaker, Au Cap i en distrik ki annan bokou zenn avek potansyel. Nou zenn i kreatif, i annan lenerzi e i anvi kontribye. Me zot bezwen loportinite pre kot lakaz. Lanfaz Gouvernman lo ledikasyon teknik ek vokasyonnel, konpetans digital ek inovasyon, antreprenarya ek startup, partisipasyon zenn dan desizyon, tousala i pou definitivman ouver nouvo laport pour distrik. Avek bon lenvestisman e planifikasyon, Au Cap i kapab vin en sant pour pti antreprenarya, valorizasyon dan sekter lapes, lagrikiltir, touris, spor, kiltir e lendistri. Mon akey sa lespri etablir bann mekanizm ki donn zenn en lavwa dan politik nasyonal pour asire ki bann desizyon lo zot lavenir i baze lo zot leksperyans vivan. Nou tro souvan koman bann adilt, bann politisyen, bann ki pran desizyon o nivo nasyonal, taye pran bann desizyon ki konsern e afekte bann zenn, san pran kont zot laspirasyon. Mon pa pe dir i mal, akoz sa i form parti nou lensten maternel e paternel. Me nou bezwen pran kont ki kontribisyon bann zenn, ki zot nou fitir zenerasyon, i enportan ler nou fer demars ki tous zot profonnman. Nou koman bann adilt, bann politisyen, bann ki pran desizyon o nivo nasyonal, nou parfwa dekonekte avek larealite ki bann zenn pe fer fas avek. Alors, avek bann mekanizm ki donn zenn en lavwa dan politik nasyonal, i ava etablir en laport ouver kot zot kontribisyon i ganny pran an konsiderasyon, kot zot lopinyon i ganny valorize, kot zot aspirasyon i ganny konsidere. Parey sa proverb Afriken i dir ki i bezwen en vilaz antye pour elve en zanfan. Etablir sa dyalog avek bann zenn i pa zis en desizyon politik, me i enn ki primordyal dan en sosyete modern e demokratik. Madanm Speaker, keksoz ki pli afekte fanmir Au Cap se kou lavi ki kontinyen ogmante. Fanmir pe fer fas avek en realite kot saler pa pe mont osi vit ki pri komodite dan bann magazen. E sa i fer li fermal kot nou vwar fanmir pa pe kapab fer de bout zwenn. En manman pe war li difisil pour donn son zanfan de repa par zour. Me mon'n rann en gran soupir letan mon'n tann nou Prezidan donn son langazman pour redwir pri bann komodite esansyel, agrandi STC basket, reentrodwir STC card pour bann fanmir vilnerab, redwir VAT e taks lo bann komodite toulezour, desann pri bis sorti R10 pour R8, e pli bokou rediksyon planifye pour donn soulazman reel bann fanmir Seselwa. Kou lavi i kontinyelman ogmante e sa i vin enn parmi bann pli gro fardo ki pe afekte fanmir dan Au Cap. Toulezour dimoun pe trouv zot dan en sitiasyon kot pri manze, kou lavi, transpor ek lezot nesesite de baz pe vin pli ser. Sa diferans ant larzan ki rantre dan en lakour ek larzan ki bezwen ganny depanse i vin en sours tansyon, sirtou pour bann fanmir ki lo minimum wage. Dan laplipar lakaz, bokou kalkil i bezwen ganny fer pour vwar ki mannyer pou fer de bout zwenn. Me en keksoz ki reste enportan, se lefe ki bann desizyon ki nou Gouvernman i pran ki kapab ede redwir kou lavi, par egzanp, anmenn plis kontrol lo pri komodite esansyel, agrandi bann progranm sosyal pour ed fanmir ki mwen fortinen, oubyen rod nouvo fason pour rann nesesite pli abordab, i vin en sours soulazman pour dimoun dan nou distrik e o nivo nasyonal. Zis mazinen ki sa pri transpor pli ba tousel pou fer en gran diferans pour bann travayer ki pran plis ki en bis pour ariv travay toulezour, e osi byen bann ki pe viv lo en reveni fiks. Ler Lopozisyon i demande kote pou ganny larzan, nou Gouvernman in demontre tre klerman ki sa pa ti en promet dan vid, me en lasirans lo sa tiket 100 zour. Parey nou koze Seselwa i dir, en promet se en det. Madanm Speaker, en pti remark. La zot pe rode kot pou ganny larzan, me sa pa ti en konsern pour zot letan zot ti pe write off tax en gro msye e pe dezennen ek en lot gro msye ki dwa plis ki R200 milyon tax. Madanm Speaker, lasante pa en privilez, i en drwa. Alors, mon pou felisit mon Gouvernman pour sa pa ki met lasante primer konman en priyorite. Envestir dan en nouvo lopital modern san bezwen demann Seselwa pou kontribye, letan nou pe pey tax tou le mwan konman menm kontribisyon. Amelyor kondisyon pour bann travayer lasante, zot formasyon pou fer zot vin pli ekipe e profesyonnel. Annan en nouvo lopital i pa ase letan nou pe revwar larealite, nou bezwen pran kont bann servis ki pa alaoter e lekspektasyon pep Seselwa. Madanm Speaker, nou bezwen admet ki nou servis lasante in regrese olye progrese. Kantite letan ki en pasyan i espere avan ki i vwar dokter i pa akseptab. Nou servis lanbilans i fer nou demann bokou kestyon, sirtou letan ki enn nou frer ou ser i ant lavi e lanmor. Dokter ki sipoze on call, sirtou apre ler. Par egzanp, dan plizyer lenstans lopital Anse Royale, nou vwar ki pasyan i esper plis ki 2 erdtan avan i kapab vwar dokter. En lot pwen, se letan ki pasyan i espere pour ganny en apwentman pour bann servis spesyalize. 6 mwan apre, i zis pa akseptab. Nou bezwen osi revwar kondisyon ki bann pasyan ki admit i ladan. Avek sa, mon enplor Minister Lasante pour fer en odit konplet sorti A to Z lo tou departman e servis lasante. Mon pou osi felisit nou Gouvernman lo lenportans rekonnet lasante mantal konman en priyorite nasyonal. Nou'n realize ki lasante mantal pa swazir ni ras ni kalite. Letan nou pe gete, i annan ki kapab pe viv pli konfortab ki bokou lezot, me ki pa ganny eparnye par lasante mantal. Lasante mantal i afekte bokou fanmir an silans, dan lakaz, dan lekol, dan kominote e dan landrwa travay. Nou bezwen osi met lanfaz lo sa enn ki refize pou aksepte led. Eski i fini la? Eski sa dimoun i vreman dan son bon leta lespri pou pran en desizyon ki dan son benefis? Dan sa sans, ki nou fer? Eski nou pa bezwen etabli en mekanizm ki pou permet fanmir sa endividi pran en desizyon baze lo ekspertiz profesyonnel? Madanm Speaker, mon konvenki ki sa i en lapros ki nou bezwen pran an konsiderasyon. Mon pou osi koz en pe lo bann zanfan ki bokou in ne avek ASD, Autism Spectrum Disorder. Nou'n vwar bann paran ki annan zanfan avek ASD ki pe lite pour ki sa bann zanfan i ganny aksepte. Nou'n vwar sa bann paran ki'n atann an dezespwar pour zot zanfan ganny en dyagnostik formel e pou ganny akse avek bann lentervansyon neseser. Bokou sa bann lentervansyon pa disponib Sesel e alors nou vwar bann paran mwen fortinen ki napa akse ek resours pe bezwen kit zot lanplwa pour siport zot zanfan. Bann paran ti pe lit bokou pour sa bann servis e pour zot zanfan ganny aksepte. E avek Prezidan Herminie koman nou dirizan e nou Gouvernman, paran pe vwar en laklerte. Paran i annan lespwar letan ki'n ganny anonse ki en sant otizm e en nouvo lekol pour zanfan eksepsyonnel pou ganny konstri o pli vit posib. Nou bezwen osi mazin bann zanfan e adolesan ki pe pas atraver bann difikilte. Koman en Gouvernman, nou bezwen rod en solisyon pour bann ki pa pe kapab konport zot parey lezot, bann ki annan difikilte. Sa i vedir ki zot bezwen led. Nou sistenm zidisyer e sosyal i rekonnet ki reabilitasyon i enn parmi bann pli gran zouti ki en sosyete i kapab servi pour protez nou zenn, redres zot direksyon e donn zot en dezyenm sans. Me pour kapab fer sa, nou bezwen en sant ki konpetan, byen ranforsi e adapte avek realite ki bann zenn pe fer fas avek ozordi. Nou bezwen en landrwa pa pour pinisyon, me konman en sant reform ki redonn nou zenn lespwar e okip zot avek bann bon valer ki kapab fer zot vin bann sitwayen responsab e entegre byen dan lasosyete. Les mwan pran legzanp lo bann video zanfan lekol ki pe lager. Premye aksyon se annou tir telefonn, nou a filme. Dezyenm reaksyon se sirkil sa bann video lo rezo sosyal. E trwazyenm reaksyon e konsekans se annou sispann zot. Eski sispann i en solisyon lonterm oubyen i enn ki tanporer? Nou pa kapab zis koze, nou bezwen azir. Mon pe demann Minister konsernen ek Gouvernman pour fer en odit konplet lo sityasyon aktyel, ranforsi bidze pour resours imen e formasyon profesyonnel ki pou travay dan sa sant ek bann zenn ki pe pas dan sa bann tel difikilte avek bann konportman ki pa akseptab dan en sosyete modern. Madanm Speaker, en zenn ki'n ganny sa sans reabilitasyon, i pa zis en lavi ki'n ganny sove, me en kontribisyon direk dan sekirite, lape e devlopman dan nou sosyete. Madanm Speaker, les mwan fer en pti pwen lo sa bann edikater primer e segonder ki pe al resevwar en laptop. Mon ti a kontan demann Prezidan Herminie e enplor Minister Ledikasyon pour osi enkli lenstrikter bann sant profesyonnel. Ler etidyan in ariv sa nivo dan zot ledikasyon, en kantite plis teknolozi modern i ganny servi pour laprantisaz. E menm parfwa i annan bann laklas online ki ganny fer. E sa i vedir bann enstrikter dan bann sant profesyonnel, zot osi annan en gran bezwen pour en laptop. Annou osi mazin bann support staff, parey bann travayer bibliyotek, bann counsellors e menm bann lab technicians, ki zot pa ganny kit deryer lo kote zot benefis e bann schemes ki ganny entrodwir. Madanm Speaker, Au Cap i annan en gran lyen avek lanmer ek lanvironnman. Bokou lavi dan nou distrik i depan lo lapes, resours maren ek en lakot ki an bonn sante. E ankor, mon felisit Gouvernman lo sa langazman zestyon soutenab resours maren, soutyen pour bann pti peser, promouvwar blue economy dan en fason responsab e envestir dan lagrikiltir soutenab. Sa pou kree loportinite pour bokou zabitan Au Cap. Proteksyon lanvironnman i en nesesite pour nou sirviv, nou idantite ek nou prosperite. E mon bezwen ozordi lans en lapel ki sakenn de nou i vwar li en priyorite pour ede protez nou lanvironnman. Sa ki mon swete pour nou distrik Au Cap, se ki en lyen etrwat i ganny etabli ant bann fermye, peser e letablisman touristik. Nou de sekter ekonomik kot nou vwar enn i soutenir lot, kot prodwi lokal o nivo distrik i vin enn ki ganny servi dan lakwizin sa bann letablisman touristik. Sa i ava ankouraz tou bann dan sekter lagrikiltir e lapes pour kontinyen prodwi dan en fason ki sa i vin rantab pour sa de sekter ekonomik o nivo nou distrik. Parey nou dir, en win-win situation pour tou. Madanm Speaker, konfyans dan bann lenstitisyon i baz lademokrasi. Annan ankor 2 minit, Onorab. Pozisyon nou Prezidan lo latransparans, lanket endepandan e responsabilite i en mesaz ki nou tou nou'n akeyir avek lazwa. En gouvernman ki pa per scrutiny e en gouvernman ki annan konfyans dan son bi pour reetabli entegrite dan lavi piblik, e sa i vedir reetabli lespwar parmi sitwayen. E sa konfyans i esansyel pour linyon nasyonal. Nou bann lenstitisyon o nivo zistis sosyal i merit vin pli for e pli striktire, ki a donn nou pep konfyans kot zot ganny trete avek egalite, nou bann lenstitisyon avek bann SOPs byen detaye i a permet ki annan kontinyasyon dan nou demars pour elev nou demokrasi, menm si enn de son travayer i deside kit zot pozisyon. Madanm Speaker, diskour Leta Lanasyon Prezidan i en lapel pour aksyon, pa zis pour gouvernman, me pour nou tou dan sa Lasanble. Antan ki Manm Elekte pour Au Cap, mon reafirm mon sipor total pour vizyon ki'n ganny prezante dan sa diskour. Mon angaz pour travay konstriktivman avek gouvernman pour asire ki sa bann promes i tradwir dan bann rezilta reel pour mon distrik. Au Cap nou'n pare pour kontribye dan devlopman nasyonal, akey reform ek loportinite, soutenir linyon olye divizyon e konstrir en lavenir baze lo dinyite, lazistis e prosperite partaze. Madanm Speaker, mon felisit Prezidan Herminie ek nou nouvo gouvernman pour sa lanvi travay dir, sa determinasyon, sa vizyon e sa langazman pour delivre sa ki'n ganny ekri dan nou manifesto. Ankor enn fwa, i pa ti zis en rev, ni wishful thinking, me plito en konviksyon ki nou en gouvernman par lepep e pour lepep, for the many, not the few. Mon siport sa diskour an antye e mon konnen ki parey in konmanse, nou pou vwar tou bann promes vin en realite pour Sesel e pour zabitan Au Cap. E mon moto pour Au Cap se tousel nou en gout, me ansanm nou en losean. Alors annou travay ansanm, trust the process e met Seselwa o sant devlopman. Mersi Madanm Speaker. Onorab Savy. Onorab Dominic Savy. Mersi Madanm Speaker. Bonn apre midi Madanm Speaker, bonn apre midi tou Manm Lasanble e en bonn apre midi tou dimoun a lekout, spesyalman dimoun Takamaka. I en privilez e en gran plezir pour mwan ganny sa premye loportinite pour fer en lentervansyon lo en diskour Leta Lanasyon. En diskour Leta Lanasyon i en ladres enportan par Prezidan Larepiblik pour enform Lasanble e lepep an zeneral, enkli lakominote enternasyonal, lo kote nou ti ete, kote nou ete e kote nou anvi arive dan en dele letan. Malgre kot nou ti ete e kot nou ete i reste enportan, kote nou pe ale i pli enportan pour nou, pour nou pep e lemonn eksteryer, parski se sa ki pou desid standar lavi sak endividi pour sa peryod letan an kestyon. Madanm Speaker, dan en fason zeneral, pour mwan sa ladres Leta Lanasyon i enn ki pa balanse. Mon dir sa akoz wi, mon vwar zefor pour amelyor lavi nou pep ki byen e i priyorite tou gouvernman, me dan lot kote i pa montre nou zefor e sours, si an ka i annan, bann resours neseser pour alimant bann depans. I toutafe normal e neseser ki si nou depanse, ki nou osi fer sir ki sa ki pe antre dan kof i balanse ek depans pour ki lasante ekonomik pei i reste soutenab. En gouvernman responsab i bezwen get keksoz a lonterm e asire ki son aksyon ozordi pa vin en lobstak pour li e son pep demen. Parfwa, bann gran promes popiler pandan eleksyon i fors en gouvernman pran sa bann tel desizyon ki in promet ki pa neseserman soutenab pour pei. I kler alor Madanm Speaker, ki nou bezwen fer atansyon a bann desizyon pour asire ki zot lefe lonterm i pozitiv e progresiv. La Madanm Speaker, mon anvi fer referans avek en morso ladres ki Prezidan in dir dan son ladres. Ozordi listwar pe lans en lapel avek nou zenerasyon pour pa get deryer ek regre, me plito bouz devan dan linite avek kouraz ek en bi gide par bann leson lepase e responsabilite ki nou annan anver lavenir. Pour mwan sa i bann tre zoli parol ki si nou tou nou ti kapab adopte, ti pou sertennman anmenn nou pei ver prosperite. Me i malere ki sa bann parol pa pe ganny met an aksyon e nou les nou ganny gide par vanzans ek laenn. Ler ozordi nou pe ouver plizyer lanket tel ki lo Assomption, Cold Store STC, Tim Ibou parey zot apel li, e lezot ankor ki vize ver rod fason pour denigre Msye Ramkalawan, me pa koz ditou lo lezot atrosite ki'n tourmant nou pep pandan ki LDS ti o pouvwar, tel ki lekor ganny dekouver dan simityer Takamaka e ki pep Takamaka pe demann en larepons lo la, syndicate ki li osi in servi Takamaka pour fer son bann aksyon negativ, vandalizm dan bann landrwa relizye enkli katedral, eski nou pe onor sa bann zoli parol? Pour mwan larepons i senpleman non, me plito nou pe get lepase avek vanzans ek laenn. Madanm Speaker, ler en Gouvernman i sorti e en lot i antre, se en Gouvernman Seselwa ki sorti e se en Gouvernman Seselwa ki antre. Gouvernman sortan i kapab in fer keksoz ki pa'n satisfer pep, me pou dir ki i pa'n fer nanryen e fer tou zefor pour efas tou travay ki in fer avan san get lentere pei e pep, i malere. Si nou pe koz linite, nou pe koz progre, nou pe koz lavenir, nou pe koz travay ansanm, nou bezwen kapab apresye kot i byen, kritike kot i mal, me pa denigre sa ki dan lentere pei e son pep. Ler nou refize aksepte ki Gouvernman LDS dan sa dernyen 3an ki in gannyen pour travay, in met en rikord lo lakantite devlopman enfrastriktir, nou pe senpleman fer zefor pour nou pa ini. Letan nou pe met zefor pour efas menm sa ki byen, olye servi sa zefor pour travay ansanm e anmenn plis prosperite pour nou pei e nou pep, nou zefor pour efas sa bann keksoz pou met nou retar. I annan keksoz nou pa pou zanmen kapab efase. Semen Maravi nou pa pou kapab fer li tourn etrwat ankor. Plito alor apresye ki zot pa ti zanmen ase anbisye e determinen pour fer li ler zot ti la. LDS in fer li ozordi, lakantite aksidan lo sa morso semen in redwir, piblik Takamaka pe menm servi sa semen pour zot fer zot legzersis akoz zot santi zot byen an sekirite. Madanm Speaker, eski nou pe promot sa bann zoli parol dan sa fraz ki mon ti lir boner? Ler nou inyor nou Konstitisyon e refiz en ansyen Prezidan sa ki i merite par malis. Si nou kapab fer sa ek en ansyen Prezidan, eski nou pa pou fer? Alor ler sa pep la deor i koze e dir ki zot santi zot dan lafreyer, i en realite. Ler zot temwanny dimoun pe ganny pouse akoz son afilyasyon politik, ler zot temwanny lezot pe ganny persekite akoz son afilyasyon politik, ler zot tande ki demars pe ganny fer pour monitor zot ek plis efikasite, eski sa pep i napa rezon pour viv dan lafreyer? Madanm Speaker, parey partou dan pei, mon distrik pa'n ganny eparnye avek sa fleo drog. Malgre zefor entans Gouvernman LDS, nou bann zenn in vreman ganny afekte e nou'n vwar bokou fanmir soufer. Soufrans zot zanfan pe reste dan semen, manman pa konnen si son zanfan in ganny en pe manze ozordi, ni konnen kote i pe dormi. Zefor sa bann paran pou reatrap zot zanfan dan zot lavi i vin anven e souvandfwa i fini par perdi zot an permanans. Pa akoz mon ti annan lentansyon pou met kandidatir dan dernyen eleksyon, me mon ti fer li e mon pou toultan fer li mon devwar pou ed sa bann dimoun dan sa soufrans. E sa i fer mwan pli konpran zot soufrans ler en zanfan i kit zot akoz ladiksyon. Alor Madanm Speaker, mon osi santi pou sa bann ki ankor pe lite pou reganny zot zanfan dan zot lakour, bann ki zot zefor in ganny afekte par mank responsabilite serten endividi pandan eleksyon kot febles sa bann adikt in ganny servi koman en lavantaz elektoral. Promes i ganny fer avek bann dealers ki nou ti'n fini met zot anba kontrol e ozordi zot pe ganny reentrodwir dan nou sosyete. Pandan sa bann dernyen moman, in kler ki komers e konsonmasyon drog dan mon distrik in pran en lot lanpler. Mon lans en lapel avek lotorite pou silvouple anplifye zefor pou kontrol komers e konsonmasyon drog. Mon pe akeyir sa progranm community policing par nou lafors lapolis avek bokou lekspektasyon. Mon swete ki sa i ava en pa dan sa demars pou fer annan en kominote ki an sekirite e an pe pou nou sitwayen kontinyen zot lavi toulezour. Madanm Speaker, sa i anmenn mwan lo mon lot pwen, e sa i lenterferans en brans Gouvernman dan travay en lot. Dan son ladres, Prezidan in met lanfaz lo en Gouvernman ki diriz by the rule of law. E sa mon apresye akoz i enn bann bon pratik ki en Gouvernman i merit adopte. Me ler ou tann Prezidan dir ki in donn gras de prizonnyen akoz ti annan en gran fot dan lafason ki lazistis in ganny fer, mwan mon demann en kantite kestyon. Eski nou pe gouvern by the rule of law? Eski nou dir sa me nou pa fer sanmenm? Eski sa bann dimoun konsernen i annan keksoz pou fer avek Gouvernman dizour? Eski sa bann dimoun ti pe akt lo zot prop desizyon? Eski sa ki ti plan sa ti mazin rezidan Grand Anse Mahé ki reste obor stasyon petrol? Eski ler sa de dimoun ti pled koupab, zot ti vreman koupab? Mon konnen ki pep Seselwa pa pou ganny en larepons pour sa, akoz napa Board of Inquiry pour sa enn. Me mon a les sa bann kestyon ek pep Seselwa pour zot zize zot menm. Me sa ki kler, se ki i annan plizyer prizonnyen ki zot ka pa pe ganny ekoute. A sa pwen, Madanm Speaker, mon oule koz lo lentansyon LDS e son Polisi vizavi lekonomi, bonn gouvernans, responsabilite, vizyon lonterm e bon pratik. Msye Ramkalawan ler i ti o pouvwar i ti dir sa mesaz swivan dan enn son rankont. I ti dir, "Mon pou fer serten sanzman pour benefis Sesel, me ki pa pou benefisye mwan politikman, akoz i pa bann desizyon popilis, me mon pou fer li akoz mon en Prezidan responsab ki met mon pei premye." Sa statement pour mwan i dir en kantite keksoz. I fer mwan konpran petet akoz LDS pa o pouvwar ozordi. Me pli enportan, i fer mwan apresye ki mannyer LDS ti pe get lavenir E mwan mon konpar li koumsa. Ler en fanmir kot en papa i en drayver taksi e pour en rezon ou en lot, taksi pa'n ganny maintain e i pa pe kapab ganny servi, me zanfan pe demann papa en bisiklet, lot pe demann en laptop, e manman pe demann en nouvo washing machine. Eski i ekonomikman normal pour sa papa pran tou larzan ki i annan e satisfer son madanm ek son zanfan, oubyen i repar son taksi pour li kapab al travay e konmans ganny reveni ki apre i a servi pour satisfer son fanmir? Madanm Speaker, i enportan pour note ki pandan letan ki Gouvernman LDS in dan ladministrasyon, pei in fer sirplis bidzeter. Sirplis bidzeter i permet en pei fer savings e pey son bann det. Nou det domestik in redwir par 1.01 bilyon e det eksteryer in redwir par 189 milyon, ki fer en total 1.2 bilyon ant lannen 2020 a 2025. Mon repete, 2020 a 2025. Eski ler en Gouvernman i pey det, eski pa i en fason partaz larises dan en fason disiplinen? Pey nou det i vedir pey loan pep Seselwa ki Gouvernman in pran lo son non. I enteresan pour fer remarke ki ler Gouvernman i pran en loan lo non Seselwa, i sipoze ki tou Seselwa i benefisye avek sa loan. Me par kont, selman taxpayers ki peye pour sa loan. Pli enteresan ankor, i se Gouvernman LDS ki'n travay pour pey det ki ti'n akimile par ladministrasyon avan li. Me ozordi ou tande ki Gouvernman LDS pa ti responsab. Eski sa i vre? Ler ou mazinen ki Gouvernman LDS pa'n pran okenn loan ek Labank Santral eksepte dan letan COVID. Eski en Gouvernman responsab i sa enn ki akimil det? Eski en Gouvernman responsab i enn ki depans plis ki son reveni? Eski en Gouvernman responsab i enn ki mal zer lekonomi ziska IMF i bezwen pran kontrol? I vo lapenn note ki Gouvernman LDS li, in toultan satisfer IMF. Ozordi, menm ozordi, Seselwa in bliye si ti annan IMF. Nou nepli tann nonm li e fot espere i pa vin topik konversasyon ankor. Madanm Speaker, Prezidan in anonse ki byento Starlink pou ganny laprouvasyon pou operate dan Sesel. Sa i en devlopman. Parey nou toultan konnen ki pei i bezwen avanse e servi teknolozi pli modern e efikas. Me mon lenkyetid i vir lo bann lakonpannyen telekominikasyon e zot fason fer zot loperasyon. Eski sa pa pou vedir ki sa bann lakonpannyen pou vwar zot pe fer rediksyon lo zot lafors travayer e an konsekans nou bann Seselwa ki travay dan sa bann lakonpannyen perdi zot travay? Mon zis espere ki sa pa vin leka e fanmir Seselwa pa ganny afekte. Anmenmtan Madanm Speaker, mon konpran ki pei i bezwen atrakte lenvestisman sorti aletranze pour agrandi nou lekonomi, sirtou la ki nou kapasite pour atir lenvestisman etranze pe ganny afekte avek sa sityasyon proze Assomption. Ladres Leta Lanasyon pa'n koz lo lenvestisman etranze, in plito koz lo bann don ki nou gannyen avek bann pei etranze. Mon swe se fot espere napa okenn kondisyon avek sa bann don ki pa dan lentere nasyonal pei. Pour konklir Madanm Speaker, parey mon'n dir lo komansman, sa ladres Leta Lanasyon i reflekte promes eleksyon e pe fer bokou depans, me i mank responsabilite pour egzize ki sa ki nou depanse i osi antre koman reveni. Menm sa, mon demann tou Seselwa, espesyalman dimoun Takamaka, pou byen servi tou loportinite ki vin a zot dispozisyon pour zot progrese. Pour terminen, mon le zis fer remarke ki sa Gouvernman LDS ki'n ganny dekrir koman koronpi ti pran son responsabilite e travay pour ranpli rezervwar. Sanmenm sa rezervwar ki pou ganny servi ozordi, me kestyon i akoz ler zot ti la, rezervwar pa ti zanmen parey? Madanm Speaker, mon pou aret avek sa refleksyon. Mersi Madanm Speaker. Onorab Rocky Uranie. Mersi Madanm Speaker. Madanm Speaker, bomaten ou'n donn en gidans ki i pa normal pour nou la anndan koz lo fanmir dimoun, eksetera. Me selman mon pa pou koz lo fanmir Msye Onorab Georges Romain. Me selman toudmenm mon bezwen dir zis en pti keksoz pour dir nou tou nou konnen pa li ki zonm kot lakaz. Madanm Speaker, Onorab. Madanm Speaker. Onorab Uranie. Mersi pour donn mwan laparol. Onorab Uranie, en moman. Onorab Uranie. Retract, silvouple. OK, Madanm Speaker, mon a retract ki mon'n dir ki... Retract, pa bezwen repete, zis retract. OK, mon pe retract. OK, retract ki mon'n dir, sa ki mon'n dir. Selman veye ki ou dir next time, akoz mon annan ankor pour ou. Madanm Speaker, ankor en fwa, bonn apre midi tou koleg Onorab, bonn apre midi tou zabitan La Digue e Zil Pros ki alekout. Madanm Speaker, i pa fer premye SONA ki mon vin ekoute isi anndan. Mon pe dir avek konviksyon ki sa i en SONA pli meyer, pli fer sans, pli responsab e ki tous tou pep Seselwa konpare avek sa bann ki mon'n tande dan sa dernyen 5 an. Napa keksoz ki pli gou ler ou war en zonm ki ranpli avek konpasyon e lanmour pour son pep vin delivre en diskour Leta Lanasyon pour son pep san maltret personn, san entimid personn, me plito i pran tou responsabilite ki pep Seselwa ki'n met li o pouvwar pour li delivre en diskour eksepsyonnel, alaoter, ki tou Seselwa ti pe ekspekte. En zonm ki avan ler i koze i byen reflesir e son parol i swiv par aksyon konkret. Prezidan Herminie i vreman diferan. I pa parey Prezidan sortan ki koz en ta all over the place, me pa dir nanryen, e apre li menm zanmen i aksepte sa ki in dir, menm ler son recording i pas lo medya nasyonal. Son prop siporter i konfize avek li. Konmdir sanson, i pa fou, me latet ki pa bon. Pandan sa dernyen 5 an, nou'n antann bokou parol. Wi, Madanm Speaker, bokou parol, me aksyon tre limite. Ou kapab konte lo ou ledwa, Madanm Speaker. Sel keksoz ki sa ladministrasyon avan ti fer tre byen, sirtou zot Prezidan sortan, se travel, Madanm Speaker. Nou tou nou'n perdi kont ki kantite in travel. Mon demann mon lekor, oli tou sa free travel? Ozordi nou Prezidan in akonpli son bann promes 100 zour ki i ti'n fer. Sa wi, en vre Prezidan ki Sesel i bezwen. E sa se pa lot ki Prezidan Dokter Patrick Herminie. Alors mon bann frer ek ser Seselwa, annou trust the process. Madanm Speaker, lepep Seselwa, annou gete kwa ki'n ganny fer, kwa ki'n ganny akonpli dan sa 100 zour. Premyerman, pour retabli lord ek lape dan pei e pour fer sir ki personn pa par lao lalwa e kree dezord e enstabilite, nou'n vwar sa fame Tim Ibou in ganny dizourd. En tim ki ti pas partou pour entimid e teroriz dimoun, ki ziska ozordi i annan zanfan, manman, bann fanmir, lakominote ki'n ganny tromatize e ki ankor pe viv dan lafreyer. Dan Leta Lanasyon, nou Prezidan in anonse ki en lenvestigasyon dan aktivite kriminel e labi pou ganny fer, e sa pou redonn konfyans nou pep dan nou lafors. Ozordi nou ladministrasyon pe asir lepep Seselwa ki zot lib pou eksprim zot lopinyon lo nenport size, lo medya sosyal e menm an personn, san ki zot ganny anmase, viktimize, oubyen zot konversasyon i ganny ekoute. Dimoun pa bezwen per pou koze, e nou santi sa sans liberte, laliberte dan dimoun ler ou fer konversasyon avek zot. En pwa in sorti lo nou bann dimoun, en gro nyaz nwar in ale, e ou ganny lenpresyon ki tou dimoun in vot US. Ler mon'n antann Onorab Georges koze atraver ou, Madanm Speaker, dir ki kantmenm US in ganny plis vot, LDS i annan plis siporter. Be sa ki kalite? Mon krwar son lespri e son labous pa'n konekte. I konmans vin parey son party leader, dir nenport kwa san byen reflesir. Onorab Georges in vin koz lo Leta Wavel olye lo Leta Nasyon Seselwa. Speech Prezidan Patrick Herminie in tro for pour li. Dan son leker, senserman, i pe trust the process. I pe dir ki Prezidan Herminie en vre lider, en vre zonm deta, pa parey sa enn avan. Keep trusting the process, Onorab Georges. Swiv legzanp Rolly Marengo. Bann siporter LDS, i dir zot santi zot lib. Zis get Rolly Marengo. I dir si zot ti'n ekout li ozordi, zot pa ti pou dan lopozisyon. I lib pour dir sa ki i anvi lo medya sosyal, ki si zot ti'n pran son konsey, zot Prezidan sortan Wavel pa ti pou ganny saboule avek ros pandan kanpanny dan Mont Plaisir, Grand Anse Praslin. Rolly parey bokou la deor pe trust the process. Keep it up. Madanm Speaker, nou lafors travayer pa'n ganny oubliye. Nou lafors travayer i vreman enportan pour devlopman nou pei e osi nou pa bliy bann dimoun aze ki'n lite pour fer nou pei ariv kot i ete ozordi. Alors, nou bezwen osi onor zot dinyite. Annou vwar kwa ki'n ganny fer pour lafors travayer. Premyerman, 13enm mwan saler in ganny donnen. Dezyenmman, long service in ganny reentrodwir. Prezidan Patrick Herminie e son Team United Seychelles i valoriz travayer. Pa bliye, tousala ti'n ganny retire par gouvernman LDS. Pour nou dimoun aze, laz sekirite in retourn 63 an, e zot in osi ganny zot logmantasyon dan zot pansyon ki par 2029 pou'n ariv 10 000 roupi. La ankor, pa bliye nou bann dimoun aze. LDS ti fer laz pansyon mont 65 an e ti promet zot 10 000 roupi pour ganny zot vot, me apre zot pa'n delivre. Bann move dimoun. Madanm Speaker, sa zonm ki apel Prezidan Patrick Herminie i en zonm ki fer aksyon konkret. Nou'n remet larzan dan pos Seselwa. Sa in ariv dan premye 100 zour, kontrerman avek ladministrasyon presedan, kot zot premye 100 zour zot ti koup tou larzan pour travayer e sipor sosyal, me donn zot lekor gro gro allowance. Madanm Speaker, dan tousala, nou pa'n swazir pour fer zis pour siporter US, me pour tou Seselwa benefisye, pe nenport zot apartenans politik. Alors, mon demann nou lafors travayer ek bann dimoun aze, pou kontinyen trust the process. Nou souvrennte e sekirite pei i enportan. Nou pei i nou patri, Sesel i en zoli pei kot bokou viziter i pey gro larzan pou vizite e anmenn larzan pou ede devlop e agrandi nou lekonomi. Nou lanvironnman i enn parmi nou bann byen ki nou vann avek viziter e alors nou bezwen fer sir ki prezervasyon e devlopman soutenab i mars lanmen dan lanmen. An vi ki nou en leta zil eparpiye dan en gran siperfisi lanmer dan Losean Endyen, sekirite nou bann zil i enportan pou protez souvrennte. Devlopman i enportan. Wi, nou annan zil ki nou bezwen devlope, me nou bezwen veye ki mannyer sa i ganny fer. An vi ki annan sa devlopman lo Assomption, ki annan keksoz ki pa kler, ki mank latransparans e ki posib i annan ka koripsyon, Prezidan ek son lasazes e lentegrite pou fer ki annan latransparans dan devlopman nou zil, in kree en komisyon ki pe fer lanket endepandan lo sa devlopman lo Assomption. Seselwa i ava konn laverite. Laverite ek rann kont i vreman enportan pou nou dimoun. Madanm Speaker, Sesel i en pti pei kot nou annan valer moral. Nenport ki gouvernman ki vin o pouvwar bezwen pe donn son pep laverite e osi bezwen pe rann kont avek son pep. Sa lensidan CCCL, leksplozyon CCCL le 7 Desanm 2023, i enn ki'n mark tou Seselwa e menm pei dan larezyon. Sa ki'n pli ganny afekte se bann rezidan Cascade e son bann soudistrik. Ziska la annan plizyer lakaz ki pa ankor fini repare ouswa pa ankor ganny fer e ki ankor pe viv lo promes. Annou pa bliy osi bann biznes dan rezyon Providence ki ti'n ganny bokou afekte me ki pa'n ganny ede. Seselwa ti pe ganny demande pou kontribye mannyer zot kapab pou ed bann zabitan ki'n ganny afekte. Me ler Seselwa i konmans rod lakoz sa leksplozyon, e mon parti ki ti dan lopozisyon sa letan, United Seychelles, in touzour lager pou en lenvestigasyon endepandan, me parti LDS ki ti o pouvwar sa letan pa'n zanmen oule Seselwa i konn laverite. Me nou Prezidan, Dokter Patrick Herminie, ti donn son langazman zabitan Cascade e pei an antye ki nou pou konnen ki'n arive sa zour swar. Pou fer sa, nou'n vwar en komisyon lanket pe ganny formen pou fer lenvestigasyon e pou donn Seselwa en finalite lo sa ki'n arive. Lenvestigasyon fodre ganny fer. Ki zot per si napa nanryen pou kasyet? Napa personn ki pe target Wavel, i nepli enportan, in vin irelevan. In fer pli gro gaspiyaz dan sa pei. Gaspiyaz pouvwar pou bouz Sesel devan avek en mazorite absoli. Konmdir zot bann prop siporter, Wavel pou travay pli byen letan i dan lopozisyon. I annan i dir in ler pou li retire, les plas pou en lot. Be mon dir demerd zot. Madanm Speaker, letan mon ti tann Onorab Georges dan son speech Maison du Peuple ti dir 2027, la mon'n ganny konpran. Mon krwar 2027 zot pou tir Wavel. Madanm Speaker, tou lavi i enportan. Sesel i en pti pei kot nou tou nou konn kanmarad e ler nou perdi enn nou frer e ser Seselwa, i toultan tous nou o profon. E la Madanm Speaker, mon le senpatiz avek lafanmir Terence Bijoux, byen koni konman Smash Kids. I zanmi mon garson. So alors lafanmir, mon senser kondoleans. Letan en sitwayen i an detansyon, i perdi son laliberte, me pa perdi son drwa a lavi. Parey nou tou nou okouran, ti annan en rayot dan prizon le 5 Desanm 2024 kot de deteni ti perdi zot lavi dan fason kriyel. Fanmir dan zot douler ti demann en lanket ouswa leksplikasyon pour sa ki'n arive ek zot pros, me zot in ganny refize. Annou pa bliye ki ler en dimoun i kondannen oubyen an detansyon, i responsabilite lotorite konsernen pour asir son sekirite. Pour anmenn laverite e rann kont dan sa lensidan, nou Prezidan Dokter Patrick Herminie, ki annan lanmour pour tou son prosen, in donn son langazman ki en komisyon lanket dan sa lensidan prizon Montagne Posée pe ganny etabli pour fanmir tou fanmir ki'n ganny afekte ganny laverite. Ankor en fwa, nou war en zonm ki pa zis koze, me kontinyen fer aksyon. I oule latransparans. Alors, mon demann Seselwa pou trust the process. Madanm Speaker, ler mon lo sa size rann kont, i enportan ki nou pa bliy Travizory. I enportan pour nou ladministrasyon, anba gidans nou Prezidan Dokter Patrick Herminie, pour konmans sa lenvestigasyon dan Travizory, ki'n ganny dir son kontra i deza en frod e ki zot dwa nou pei Sesel 65 milyon roupi. Zis parey sa preski 80 milyon roupi larzan COVID, ki tousala in disparet anba sa ansyen administrasyon. Ou a dir mwan lekel ki'n ganny larzan. Sa larzan ti'n kapab fer lakaz e lezot proze pour benefis nou dimoun menm. E la i annan bodyguard ki mon tande in fer kit Sesel al reste Abu Dhabi. Zafer pa bon. Linite e rekonsilyasyon, Madanm Speaker. Parey non mon parti United Seychelles, i vedir parti ki pou inifye Sesel, kantmenm i annan pe fer tou fason pour sa pa arive. I enportan ki nou annan linite e rekonsilyasyon nasyonal dan nou pei. Sa i a fer ki leker Seselwa a soulaze e viv pli byen avek kanmarad, konman frer ek ser dan linite e lanmour. Nou tou nou konnen ki TRNUC ti ganny servi par LDS konman en seval batay pour vin o pouvwar an 2020. Me apre viktim in ganny zete akote parey pake lenz sal, ler zot pe demann ladministrasyon avan pour onor promes ki zot ti'n fer, bannla i sourd lo zot. 5 an in pase, kantmenm rekomandasyon ti la, sa gouvernman LDS pa'n oule fer nanryen pour zot. Ti oke pour servi troma sa bann dimoun, me pa oke pour swiv rekomandasyon ki Komisyon ti donn zot. Madanm Speaker, ou pa war sa bann dimoun pa ti zanmen serye e zot ti zis la pour servi dimoun, bann move dimoun. Vreman, zot logo i dir dezespwar pour Seselwa. Ozordi nou war en komite linite pour enplimant bann rekomandasyon TRNUC. Mersi United Seychelles, mersi Prezidan Herminie. LDS in pas sa dernyen 5 an pas disel dan boubou bann viktim. Pour rekonpans bann viktim, mon gouvernman in met akote 20 milyon roupi pour ed zot. Sa i en gouvernman ki serye, sa i en bon gouvernman, en gouvernman ki fer aksyon, e pa zis koze. Alors, annou trust the process. For the many, not the few. Pour lamazorite, non pa zis pour serten. Madanm Speaker, mon gouvernman i fer sir ki tou keksoz i pour merit tou dimoun, e pa zis minorite, parey gouvernman LDS ti fer avan. Nou'n vwar sa dernyen 5 an ki gouvernman LDS ti pe get zis en pti group dimoun, dalon biznes, sirtou bann ki zot annan gran relasyon avek. Mon gouvernman anba gidans Prezidan Dokter Patrick Herminie, dan zis 100 zour, in fer plis ki sa ki gouvernman LDS in fer dan 5 an. Mon gouvernman i asir tou Seselwa ki nou tou nou pou annan menm sans pour ganny loportinite, devlopman personnel e prosperite ki pou anmenn rezilta pour en meyer Sesel. A plizyer repriz pandan sa 5 an, nou'n ganny dir par gouvernman LDS ki pei pe fer byen, lekonomi pe fer byen, larzan i annan. E zot ti nonm bann gro, gro sif a plizyer repriz isi anndan menm dan Lasanble. Me kantmenm zot ti pe dir tousala, Seselwa, sirtou bann pli vilnerab, ti pe soufer teribleman avek sitiasyon aktyel e larealite lavi. Klerman sa gouvernman LDS pa ti konekte avek son pep pour konn vre sitiasyon Seselwa. E sa i enn bann rezon ki Seselwa ti dir avek Wavel ki pa pou vwar State House ankor e zot in fouy li deor, pack and go. Nou konnen dan lakoler ler ti pe ale, zot ti pran tou, depi lisyen, torti, tou bann ki zot ti kapab. Nou konnen ziska la i ankor dan denial e manke i depressed. In pli move ki en pti zanfan lakres ki'n ganny arase son draze. Neki gele, plere sanses. Mon ti oule S6, mon pa oule RAV4. I oule draze rouz, i pa oule draze ver. Get sa, pa ou ki pou dir, pran ou draze. Madanm Speaker, a plizyer repriz mon ti anmenn bann sitiasyon konsernan Zil Pros e bann manm LDS ti toultan pe gognarde, pe donn lenpresyon ki sa ki mon pe dir pa vre. Akoz zot ti anvi anbet dimoun e fer krwar ki tou sa ki bann manm MNA US ti vin dir dan 7enm Lasanble pa ti realite. Sa labwet pouri, Seselwa nepli anvale. Seselwa nepli dormi boner. Eleksyon ti vini e Seselwa ti zet diktater, zet larogans, zet lenkonpetans ater. Seselwa pe trust the process. Madanm Speaker, tou Seselwa i annan en drwa a lozman, me drwa pa reste zis lo papye oubyen lo computer. Alors mon gouvernman ki konpetan, ki fer aksyon e ki annan en rikord pour konstri lakaz, in fini garanti finans pour konstriksyon 1000 lakaz komansman sa lannen e ki par lafen 2030 nou ava lo semen konplet 2000 lakaz. Sa en gouvernman ki travay. Gouvernman LDS dan 5 an in konplet apepre zis 250 lakaz. 5 an retar total pour pep Seselwa. La Digue tou le lannen ou tande lakaz pou ganny fer, lakaz pe ganny fer, me 5 an in fini koumsanmenm, zero. Wi, zot in fer lopital, me ziska ozordi, mon pa konnen si zot ti fer li an tayan, ziska ozordi ni network ou pa gannyen anndan, e lopital lalimyer i bezwen reste alimen 24 lo 24, akoz ler i midi, si ou tenny lalimyer, i parey minwi. E sa in met en gro kou elektrisite lo pei, pre 5 milyon par lannen. En semenn avan eleksyon, en semenn avan eleksyon lannen pase, 2025, pour zwe lo moral Digwa pour ganny vot, en seremoni met blok dan en laliny kot plan pa ni ti ankor ganny demarke kot pou fer lakaz. Sa ti deroule La Digue. Mon ti ganny envite pour tenir en blok. E byensir mon ti tenir mon blok rouz. Mon ti war pour dir sa ti zis en fars, en taktik politik ki Digwa in war byen. E mwan osi mon ti pe zwe lenbesil, me apre lenbesil ti donn malen lafyev dan eleksyon. E la Madanm Speaker, vi ki Departman Lakaz e Later i tonm anba portfolyo Vis Prezidan Sebastien Pillay, en zonm serye, en zonm ki ler i ti lot kote laba i ti dir li i pe mont State House. Zot ti riye, zot ti riye. Me Madanm Speaker, ler mon dir sa, mon retourn atraver ou, mon retourn lo parol ki Onorab Valdana Sultan in dir pli boner. I dir ki nou pa ti asire si nou ti anvi vin o pouvwar. La ler nou'n vini, prezan nou pa konnen ki pou fer. Mwan mon rapel byen Madanm Speaker, se nou ki toultan nou'n dir zot nou pe mont State House. Sete zot ki ti toultan pou dir nou zanmen, zanmen zot pou disparet. La mon krwar, mon pa konnen ki mannyer mon pou dir zot mwan. Zot ankor dan sok. I pa'n ganny network pou trust the process. Parey mon'n dir, an vi ki la nou Vis Prezidan ki'n ansarz sa portfolyo, en zonm serye, mon kapab garanti Digwa ki netwayaz landrwa in fini konmanse e ki lakaz pe al ganny konstri sa lannen La Digue. Digwa, trust the process. Madanm Speaker, i osi enportan ler nou pe koz lo lozman ki nou met an tet ki drwa i mars ansanm ek responsabilite. Alors mon pou demann bann Digwa, lepep Seselwa pou kontinyen fer zot kontribisyon lakaz atraver bann scheme ki an plas. La mon oule lans en lapel ek bann zenn ki pe ekoute pou konmans zot kontribisyon boner ki a fer ki zour zot bezwen sa lozman, zot kontribisyon in matir e zot lenvestisman i ava raport fri. Madanm Speaker, topografik nou pei i fer li challenging pour ganny bann kare later rezidansyel pour vann avek dimoun ki kapab afford. Mon gouvernman anba direksyon e gidans nou Prezidan Dokter Patrick Herminie e nou Vis Prezidan Sebastien Pillay, 150 bout later pour 150 aplikan pou ganny donnen sa lannen. Sa wi, en Prezidan ki pe travay. United Seychelles pe travay. Trust the process. E konstrent later, Madanm Speaker, byensir nou bezwen konble. Madanm Speaker, letan nou pe koz lo konstrent later, les mon fer zot rapel, mon gouvernman i le sel gouvernman ki'n kapab fer konblaz e ki kapab fer konblaz e ki nou pou konble. LDS i koz konblaz, me pa'n fisi kapab met ni en bout ek en bout pour konble. Okontrer, fer voras avek later Coral Field ki zot in fouye dan basen Lasose La Digue e partaz antre dalon. La mon le asir Digwa ki nou pe met en lord en fwa pour tou dan sa bann dezord ki zot in kree La Digue. E nou a konnen lekel ki responsab sa later Coral Field Anse Kalis, ki zis serten ki ti gannyen. Madanm Speaker, levidans konblaz i kler. Annou konmans par distrik kot mon Depite Whip i la, Onorab Audrey Vidot, Roche Caiman, lekel ki ti konble? Si pa lot, si pa nou, lekel? Perseverance, nou menm. Ile du Port kot nou ete, nou menm. Ile Aurore, nou menm. Ile de Romainville, nou menm. Providence, nou menm. Ile Eve Praslin, nou menm. E La Digue osi, i annan de pti zil obor La Digue ki ti ganny konble par nou menm. E la, lo la ler mon dir sa, sa pti, enn sa zil La Digue dan goulo, in fini ganny allocate ek en biznesmenn e li in konmans son biznes lo la. Madanm Speaker, zot ti pe koz konble. Les nou, nou a montre zot mannyer i konble. Annou pa bliye osi ki UO, SNP, LDS ti touzour kont konblaz akoz zot ti napa vizyon. Kantmenm ozordi se laplipar zot menm ki pe rezouir later konble pour zot biznes, les li, nou la pour tou Seselwa. Nou konble pour tou Seselwa. LDS dan 5 an in la, in fer miting tou le semenn pour fer konblaz. Be ni en bouret later pa'n kapab ganny mete pour konble. Ki mol imaziner in fer konblaz imaziner ki minis, ex-minis Devika toultan i vin la i dir nou. 100 zour pa ti ankor fini, gouvernman United Seychelles in fini siny lagreman pour premye faz proze konblaz ki pou konmanse an Mars. Sa wi en gouvernman ki serye, Madanm Speaker. Trust the process. Madanm Speaker, pa nou tou ki annan mwayen parey, alors lasistans sosyal i enportan. Seselwa i en pep ki travay dir, me par kont ek bann defi lavi, i annan ki pa arive fer de bout zwenn. From Welfare to Workforce i en moto ki asire ki nou pa pou soutir parese. Parey nou Prezidan Dokter Patrick Herminie in dir, en pei pa pou avanse si lanmwatye dimoun i travay e lot lanmwatye i viv lo welfare e pe esper lot lanmwatye pou soutenir li. Konman en gouvernman responsab, sipor sosyal i pour sa fanmir ki pe travay, me ki zot pa pe kapab arive fer de bout zwenn, pour napa labi. Pour bann lafanmir ki pe soufer akoz enn zot pros i dan sibstans e pa'n konnen kot pou ale pour ganny led, nou asir zot ki mon gouvernman i konpran, i konpran zot sor e leokri. E kat sant reabilitasyon pe al ganny konstri pour ed sa bann zenn ki'n tonm dan ladiksyon. Pa bliye ki si pa ti desizyon iresponsab sa gouvernman ansyen LDS, ozordi nou ti pou annan bann sant reabilitasyon e nou pei ti pou lwen. Madanm Speaker, Pa bliye ki lannen pase mon ti osi anmenn Mosyon pour etabli en sant konpreansif pour ede tir nou zenn dan ladiksyon e soulaz fanmir Seselwa. Bann manm LDS isi dan sa Lasanble ti vot kont kantmenm mon Mosyon ti enn ki bon. E ti annan sa vre lenportans. Vre sa ansyen gouvernman pa'n zanmen kapab abord e dres sa problenm e aksyonn lo la. Zot pa'n war pli lwen ki zot bout nennen, Madanm Speaker. Onorab, i reste ou 2 minit. Mersi Madanm Speaker. Madanm Speaker, pri lavi. Mon Prezidan Dokter Patrick Herminie in konekte ek Digwa. Digwa i vreman kontan li. Digwa i partaz soufrans avek li. Kou lavi lo Zil Pros i tre o. Manze konman materyo konstriksyon, tousala i ser. Gouvernman i reentrodwir kart STC pour ede soulaz fanmir ki pe travay, me ki zot mwayen i pli ba. Adisyonnelman, 12 nouvo prodwi pou ganny azoute lo lalis komodite debaz pour stabiliz pri e protez konsonmater. Mon gouvernman i konekte, i rekonekte, i konekte ki napa en fanmir, sorry, eskize, mon gouvernman i rekonnet ki napa en fanmir ki devret oblize pour li swazir ant manze, transpor, delo ek elektrisite ouswa lakaz. Tou i enportan e neseser. Alor, fanmir pa kapab sakrifye enn pour en lot. Mon gouvernman i enn ki vreman pe get dimoun, pa parey sa enn avan, kot bef dan disab, sakenn vey son lizye. En keksoz ki mon bezwen met lepep Seselwa okouran, ki sete Prezidan sortan Wavel Ramkalawan ki ti ferm laboutik retail STC La Digue pour donn enn serten madanm ki ti annan gran relasyon avek loportinite pour fer son biznes. Prezan Digwa ki ganny kart STC pou bezwen vwar zot pe al Praslin pour al laboutik retail STC, gras a move desizyon gouvernman LDS. Mon swete tre byento ki nou osi nou ava ganny nou STC. Madanm Speaker, ankor pour soulaz fanmir Digwa, zabitan Zil Pros, Prezidan pe donn tou zanfan ki pe konmans lekol pos-segonder Mahé 2000 roupi adisyonnel pour ede soulaz depans ki paran i fer lo konmansman larantre lekol pos-segonder. Zil Pros i trust the process. Prezidan i fer resorti ki lapros son gouvernman i kler, ki sipor i sipoze en pon e non pa en destinasyon. Reentrodwir sa progranm URS, sa progranm pou donn sipor reveni tanporer e konekte dimoun direkteman avek marse lanplwa, training e reskilling. Progranm URS e My First Job i annan bann success story. La Digue menm i annan plizyer zenn ki ti antre lo progranm URS, mete konman helper, assistant teacher dan lekol. Apre zot in swiv bann progranm entrodwir par Minister Ledikasyon an kolaborasyon avek lanplwa, kot zot in fer nivo sertifika dan lansennyman e zot pe kontinyen pou fer zot diplonm dan ledikasyon pou vin en qualified teacher. Sa i montre ki URS i annan son lenportans. Sa SONA in donn lespwar, kouraz pep Seselwa. Madanm Speaker, promes kontra 100 zour i en realite. Gouvernman United Seychelles in fini konmans demontre son konpetans. Zis mazin dan 100 zour ki'n fer. Prezan mazin 1 an, 2 an e 5 an, ki kantite nou pou akonplir. Seselwa in fer bon swa. Mersi Prezidan Patrick Herminie e Vis Prezidan Pillay pour sa bon travay ki zot in konmanse. Mon swet zot bon kouraz. Pour bann minis, nou'n sorti dan lopozisyon, nou'n retourn dan gouvernman. Travay smart ansanm avek zot bann staff. Tret travayer byen ki pou fer zot kontan pou vin travay e delivre plis pour Sesel. Kouraz e lafors pour nou bann minis e kouraz e lankourazman pour nou bann travayer. United Seychelles i touzour sa meyer parti e pli gran lafors politik dan Sesel. Klerman nou lavi pou pli meyer ki sa dernyen 5 an. Sesel, Seselwa, annou kontinyen trust the process. Mersi Madanm Speaker. Bon, nou'n ariv a lafen nou sesyon pour ozordi. Nou ava adjourn ziska demen bomaten 9 er.